Siumumi ataatsimeersuarneq unillatsiartoqareersorlu aallarteqqinnialermat siulittaasussamik qinersisoqaannaleqaaq. Kim Kielsen Siumumi siulittaasoq ingerlaqqissanersoq unammillertaaluunniit Vittus Qujaukitsoq siulittaasunngussanersoq tassuugu paasissavarput. Siumumi siulittaasussarsiornermi qineqqusaarneq qinersinerlu immikkut qanorooqartitsilluta aallakaatipparput. Aallakaatitsinerpullu Sisimiunut nuinnariartigu. Qinersereeraangat katersisassutit, katersisassutit. Inga. Una ilumanngitsoq. Ukua imaattoq. Illit ukua. Taava isumagaluarput tamaasa. Aap, illit paarinnarpoq. Eva. Kasa. Ja, ataatsimeersuaqataasut tamarmik tamagilluinnarmik aqqummititsisoq. Tamagilluinnarmik inissimalerput. Taamaalilluta ataatsimeersuarneq ingerlallugu. Ataatsimeersuarnerup pissanganarnerpaasii ilaat. Imaluunniit immaqa pissanganarnerpaaq. Siulittaasup qinersineq taannalu pitinnagu. Partiit allattaa taasisinnaasut qulakkeerniarlugit amerlassusaat kiseqqaassavagut taanna pereerpat, erinarsoqatigiissaagut siuligut maani Taava tassa taasineq aallartissinnaanngussaaq. Kisianni siullermik partiit allattaa Michael Petersen taasisinnaasut qulakkeerniarlugit amerlassusaat maaniittut najuuttut kisissavaat. Takanna. Taasisinnaasut najuuttut qulakkeerniarlugit qassiuleri tulleriiaassavassi ippassartuut. Aallartippunga etsimiit. Kim Kielsen. Aap. Jørgen Møller Johansen. Inaka Kielsen. Karl Christian Kruse. Aap. Evelyn Frederiksen. Aap. Jakob Ludvigsen. Aap. Ejnar Lundblad. Aap. Peter Davidsen. Aap. Poul Kielsen. Jep. Benjamin Kielsen. Martha Lund Olsen. Steve Sandgren. Amalia Borup. Ses. Lars Emil Johansen. Aap. Jens Emanuelsen. Laura Dannaik. Jess Svane. Aap. Vivian Motzfeldt. Aap. Nikolaj Jeremiassen. Aap. Anders Olsen. Nanortalik. Jens Erik Kirkegaard. Aap. Doris Jakobsen, isersimasoq takuara. Aana. Ai, utoqqatserpunga Doris Jakobsen Jensen. Suka K. Frederiksen. Suka. Erik Jensen. Taava borgmesterit Malik Berthelsen. Aap. Kirsta P. Isaksen. Aap. SIS Malik Knudsen. Aap. Taava immikkoortortaqarfinniit illuatungaaniit Arruuttaq Qujaukitsoq. Aap. Hans Carlsen. Aap. Hans Danielsen. Aap. Pele Eliassen. Aap. Aron Eskildsen. Aalut. Niels Eliassen. Aap. Gustav Lennert. Aap. Mikkel Jeremiassen. Aap. Enok Skade. Aap. Apollo Mathiassen. Pulu. Aap. Sakiu Fleischer. Aap. Helga T. Sigurdsen. Aap. Johannes Hansen. Aap. Agnete Kruse. Aap. Adolf Jensen. Aap. Johanne Olsen. Aap. Sivertinnguaq Samuelsen. Aap. Ole Tog Tobiassen. Aap. Enok Sandgren. Aap. Otto Jeremiassen. Aap. Naalu Vilhelmsen. Naalu. Aap. Torti Inuusuttoq. Aap. Per Ole Frederiksen. Aap. Knud Olsen. Tassa ulluami tassaana amigaatipput. Najuutinngilaq. Ole Kreutzmann. Aap. Dorthe Isaksen. Dorthea Isaksen. Aap. Taavalu Parnannguaq Jonathansen, Sarfannguit. Aap. Tassa iserpoq ippassaq oqaatigisarput. Kiisalu Patsiipa Carlsen, Itilleq, Patsiipa tamassa. Efraim Olsen. Maassanngua Qujaukitsoq. Aap. Jakob Josefsen. Aap. Niels Bursen. Aap. Vittus Qujaukitsoq. Aap. Jens Christian Berthelsen. Aap. Adolf Jensen. Aatu. Johnsen, utoqqatserpunga, Adolf Johnsen. 63 Tiok Knudsen. Tiok, aap. Ole Jørgen Davidsen. Aap. Emanuel Møller. Aap. Karl Elias Mørch. Aap. Hans Livesen. Aap. Hans Knudsen. Aap. Taaseqataasinnaasut 67. 67. Taamaalilluta taaseqataasineq qulakkeerpagut, najuuttut taasinnaammata tassa kisitsineq naammassivoq. Ja, taamaalilluta siulittaasunik qinersineq aallartissinnaanngorparput. Taava periusimaassaaq qineqqusaartunit nalunaartoqassaaq, taassuma taanna pereerpat qineqqusaartitsisut minutsini sisamani qineqqusaartitsisinnaapput, qineqqusaartussaq qineqqusaarullugu. Taavalu qineqqusaartut namminneq, siulittaasup qineqqusaartut namminneq minutsinik arfineq-pingasunik periarfissaqassaaq aamma qineqqusaarummi saqqummiussalluni. Aap, taakkua sinneri tikikkumaarpagut minutsit aamma. Siullermik siulittaasunik qinersineq qineqqusaartitsisussanik saqqummiusseqartussaassaaq. Taannalu pisinnagu ilaasortaassaaq. Atussavarput erinarsuutini 71 siulliup maani. Taanna nipaannarmik atussavarput. Appittartoqarpoq. Taava qinersinissarpassuit tikipparput. Qineqqusaartitsisussat maannakkut minutsini sisamani periarfissaqarput qineqqusaartitassartik. Qineqqusaartissallugu ileqquuerlu unammisartut siulliulluni. Qineqqusaarunneqassalluni taamatullu aamma qineqqusaassalluni. Taamaattumik aperissaanga qineqqusaarniartunik qineqqusaartitsisussaqarnersoq. Vittus Qujaukitsoq. Nammineerlunga sassassuunga aamma nammineq naatsunnguamik ilisaritinniarpunga. Aap. Taava Jimmy Qanoq Hjorth. Jørgen Løve Johansen. Qujanaq. Ataqqinartut Siumup ataatsimeersuarnerani peqataasut tamassi. Ataqqinartut Siumup tapersersortai ullumikkut maani soqutiginnillutik najuuttut. Ataqqinartut kattuffinniit, soqutigisaqartigiffimmiit, nunanit allanit ikinngutigut ullumikkut aamma maani najuuttut. Maanna ataatsimeersuarnerup naggaseriartuaarneqarnerani pisarnerput malillugu siulittaasumik qinersissaagut aamma siulersuisussatsinnik qinersissaagut. Uanga qularnanga Kim Kielsen ullumikkut Siumup siulittaasua qinissavara. Qulanginninnut aallaaviusut patsisaasut amerlaqaat, ilaat ilissinnut apuutilaarusuppakka. 2014-imi Kimmi siulittaasunngortipparput. Naluneqanngitsutut ukioq taanna partiitsinnut imannaanngitsumik erloqinarluinnartutut oqaatigisariaqarpoq. Partiipput nalasoq tassanngaannaq siulittaasueruttoq ullut 17-it atorlugit immikkut ataatsimeersuarnermik aaqqissuussisariaqartoq. Tamatumalu kingorna ullut 41-unnaat atorlugit siulittaasup nutaap qineqqusaarnissaanik periarfissaqartitsisoq. Tassa Kimmip siuttunngornermini aallaavia. Kikkut tamarmik immaqa uagut aamma tamatta imminnut ilanngulluta qularilersimagaluarparput ajugaasinnaassasoraluta. Qularnerlu taanna tamaniittoq suujunnaarsinneqarpoq. Qineqqusaarnerup nalaani tatiginassuseq ilumoortoq kalaallit uummataani aallaaveqartoq takutinneqarmat. Tamatta malugisinnaasatsinnik inuk maniguuttoq imminissarsiunngitsoq toqqarsimavarput. Taamaammat aamma kalaallit Siumukkormiullu tamatta taanna katersuuffigalugu qinersivugut novemberillu 28-ani Siumut ajugaavoq. Ajugaaginnanngilagut. Qinigaaffiup matuma ingerlanerani paasinarsivoq uaguinnaanngitsoq siulittaasorput tatigalugu. Kisianni aamma Inatsisartuni partiit ilaasortaatitaqartut allat tamarmik siulittaasorput tatigalugu suleqatigerusullugu. Suleqatigisarsimavaatigut naalakkersuisooqatigiinni assigiinngitsuni. Tassa siulittaasoqarpugut katersuuffiusinnaasumik. Amerlaqaagut politikerit taamak inissisimarusukkaluartut Allat tamarmik katersuuffigisinnaasaat. Kisianni nunatsinni ikittuinnaat taamak piginnaaneqarput. Maanilu akornatsinni Kim Kielsenip taamatut katersuuffiusinnaasoq. Nunatsinni aningaasarsiornikkut ineriartorneq siuariartorpoq. Ila siuariartorpoq. Aningaasaqarnermut Siunnersuisoqatigiit 2016 nalilerpaat minnerpaamik 6-7 procentinik aningaasarsiornikkut siuariarfittut. Suliffissaaleqisut 2014-imut naleqqiukkaanni 27 procentimik appariaateqarnikuupput. Soorunami suli appasinnerusariaqarput, Jessi oqaatigisaatut. Kisianni ilorraap tungaanut ingerlavugut. Aningaasarsiornerput siuariartorpoq. Aalisagartassiissutip amerliartorput. Aalisakkat siornatigut aalisarsimanngisagut amerlanerusut naleqarnerulersillugit maanna aalisartalersimavugut. Tamanna isumaqarpoq aningaasarsiorneq pitsaasoq, suliffinnik nutaanik pilersitsisoq aamma angujartuaaripput. Inuusuttut aamma katersuuffigaatit. Imaannaanngilatit. Taamaammat siuttoqartariaqarpugut uaguinnaanngitsoq. Kisiannili kalaallit amerlanerpaat katersuuffigisinnaasaannik. Inuusuttatta tapersersorsinnaasaannik. Taamaammat uanga ullumi qularnanga Kim Kielsenimut taasissaanga. Qujanaq. Taava ilimaginneqarnermut Maniitsup unammillertaa qeqqusaartitsisussamik eqqaasimanngilaq, taamaattumik nammineq qeqqusaartutut minutsit arfineq-pingasut saqqummiissaaq siullermik. Qujanaq. Nammineerneq ornipparput nunatta naalagaaffinngornissaa oqallisigaarput aammalu kiffaanngissuseq eqqartorparput. Uanga pisariaqartinngilara nammineersinnaaneq peqqutigalugu allanik sassarternissaa. Ataatsimeersuarnerput manna immikkuullarissuteqarpoq. Tassami partiitta pilersinneqarneraniit ukiut 40 nunatsinni naalakkersuinikkut siuttuunerput ullumikkut nalliussigatsigu. 1993-imiit ataatsimeersuaqataasereerpunga taamani inuusuttutut Siumup immikkoortortaqarfii assigiinngitsut peqatigalugit, aqqutigalugit ataatsimeersuaqataasarlunga. Siumumi peroriartorpunga inuusuttuuninniit maannamut ukiut 28 sinnerlugit suleqataallunga. Partiimi atorfeqartarnikkut sunniuteqarpunga qinersisarnerillu amerlasuut maannamut piareersaaqataaffigisarlugit. Nunasiaataanerup kalunnersuinik kalitaqarpugut nissutsinni oqimaatsumik siuariartornissaagaluatsinnut pituttuisunik eqqarsartaatsitsigut sapertutut isigitinneqarpugut naalagaaffeqatitsinni. Kalaallit itertariaqalerpusi. Kalaallit makittariaqalerpusi. Namminersinnaasorsuuvusi. Sapinngitsorsuuvugut aamma eqqarsartaatsitsigut inunngornitsinniit kiffaanngissuseq pigisarput taanna qamani tamatta pigisarput illersortariaqarparput. Allat avataaniit oqariartorfigissanngilaatigut Qanoq nunarput aqunneqassasoq, qanoq siulersorneqassasoq, sunik pingaartitaqassanersugut nunatta qanoq atorneqarnissaa allat oqariartorfigissanngilaatigut uagut nunarput. Ersisaarutigineqaqaaq naalagaaffiup tapiissutai taakku peeruppata nunarpummiguusussava. Ukorsii nunarsuarmi qeqertat annersaanni uumassusilinnik uumaatsunillu pisuussussuarnik qalaartunik nunarsuarput peqarpoq. Taamaattoq pisuussutitta pingaarnersaat tassaavoq kalaallit ukiuni tuusintilinni nunami maani atugassarititaasut atorlugit nammineersinnaanertik, nutaaliorsinnaanertik, inuuniarnikkut oqimaatsumik atugaqartaraluarlutik imminut pilersorlutik nunatsinni inuunikut. Taakku kinguaaraatigut, ilisarnaatigut aamakku. Anersaakkut pisuussuterput taanna allat nallersinnaanngilaat nunami maani. Qallunaaluartuunngilanga aamma Danmarkiluartuunngilanga. Kisianni kalaaliussutsimik pingaartitsisuuvunga aamma suleriarnissannut kiffaanngissuseq nammaqatigiinnerlu aallaavigalugit oqariartuutit agguaanneqarsimasunik immikkut maligassanik siunnersuuteqarpunga. Pisariaqartitaqarpugut nunatut ataatsimoorfissatsinnik, maligassatsinnik nunatta siuariartornissaanut toqqammaviliisussanik. Ippassaq takunnguasaarparput nunarput pillugu oqallittut, kalaallinnguit sapertut, kalaallit inuussutissarsiornissaminnut allaat piginnaaseqanngitsutut naqissuserneqarlutik. Uggornartua suli aajuna anneq siuttoqarpugut namminiileriartornissatsinnut oqartumik kisiannili iliuuseqarnermigut nangaasumik. Nangaanata siuariassuugut. Alloriaatissat ukiuni aggersuni qaninnerni allanik aperisaqarnata uagut pingaartitatsinnik siuariartussuugut. Pisuussuterput annerpaaq qaminneqarsinnaanngitsoq. Tassa neriuuteqarneq, piumassuseq, nakimaanneq, tassa taakku Siumup pilersinneqarnerminiilli ilisarnaatai. 1993-imi ataatsimeersuaratta takuarput Siumut aalajangeraangat piumasaqaraangat qanoq naalagaaffimmi sakkortutigisumik sunniuteqarsinnaasoq. Taamani Lars Emil Johansenip aatsitassanut aqutsisoqarfik nunatsinnut nuutinnialermagu danskit naalakkersuisui piumaffigineqarput nunatsinni aatsitassarsiornermut aqutsivik nuutinneqassasoq. Ataatsimeersuarluta aalajangeratta aappaaguani pilersipput. Pituffik pillugu 1995-imi saqitsaattoqarmat oqaratta nunarput tullaatarineqassanngitsoq. Statsministeri tamaanga tikippoq, Pituffimmut Qaanaamullu angalasoqarpoq aaqqiisoqarluni. Aatsaat nikussaaleraangatta nunarput tusaaniarneqartarpoq. Maniuuppallaalersimavugut danskit naalakkersuisuinut naalappallaalersimavugut. USA-mut piumasaqanngippallaarpugut. Imartarsuatsinni aalisagartassanut maniuuppallaarpugut. Aningaasarsiornissamut siuariartussagutta pisuussutigut aalisakkat aatsitassat tamarmik ineriartornissatsinnut toqqammavissagut atorniartigit. Piisaarnissamik pisuussutinik atornerluinissamik oqariartuuteqanngilanga. Piujuaannartitsinissaq Inunnguuseralugu kalaallit pigisaat ataqqivarput. Ileqqugut, kulturerput, kinaassuserput annaanagu oqaluttuarisaannut nutaaq pilersissavarput oqaratta naalagaaffinngorniarluta. Assortuussutaaqaaq qaqugu pissanersoq. Isumaqarpunga kalaallit amerlanerit piareersimalersut naalagaaffittut alloriarnissatsinnut. Taannalu tusaasinnaasakka, malugisinnaasakka aallaavigalugit piffissanngorpoq. Taannalu pillugu Siumumi siulittaasutut sassarminnut aallaaviuvoq. Qujanaq. Aap, viceformandimut qujavugut. Asanngaamik nalunaartoqarnikuunngimmat, maanna siulittaasoq Kim Kielsen, 8 minutsit, nammineerluni qineqqusaarnissamut periarfissaqarpoq. Minutsit ataasiinnanngorput, takutissavara nalunaartoq minutsit ataasiinnanngorput. Takanna. Qujanaq. Ataqqinartut Siumukkormiut maanga ataatsimeersuarnermi najukkiartut. Ulloq qilanaarisarput tassa nallerpoq. Imatut kisianni aallartikkusuppunga. Meeraq. Qinikkat akornannut pivutit imminut sullississagaluaruit taava qinikkat akornanni susassaqanngilatit. Tassa taakkuupput ataatagigaluaruma oqaasii 2005-imi oqaasitai uannut. Taakkuali uanga politikkeritut nereqqutaaralugit ulloq manna tikillugu politikki akornanni sulillunga ingerlapput. Nereqqutaaralugit. Aamma oqarusuppunga 2014-imi Siumut nakkagattartinneqarmat qimaanngilanga. Sorlaqarfittalerlugu niviarsiaq qummut nusunneqarpoq. Siumumi peqataasut peqatigalugit naasut taanna inissaminut pisipparput. Soqutiginagu assagut minitseralorulluunniit manngutissallugu nunamut. Niviarsiaq naaqqippoq 2014-imi aamma parti anginerpaanngoqqippoq. Taanna tulluusimaarutigissavarput Siumukkormiusugut. Uanga oqarusunngilanga uanga taamaaleerama Siumut tuniaqutaralugu. Asernerlunneqaraangami. Taanna peqqinnanngilaq. Partiit allat suleqatigisarpagut kisermaassinngilagut, naak ilai isumaqartartugut Siumut tassa kisermaassisoq, aamma Naalakkersuisut siulittaasuat kisermaassisoq. Ilaqarpugut. Aamma uanga ilaqartoruttarpunga suleqatinni. Taamaammat suliassat assigiinngitsut aallunniarsarivagut. Aaqqissuusseqqinnerit annertuut ingerlanneqarput. Aalisarnermut inatsisissaq ukiorpassuit suliarineqaleruttorpoq massakkorpiaq. Taanna uanga tulluutigeqaara aalisarnermut naalakkersuisoq aamma sumi tamaani tusarniaalluni tamakkua suliat ingerlallugit ingerlammagit. Angallannermut naalakkersuisoq aamma unammilligassai imaannaanngitsut tassa aaqqissorpai, ilisilersorpai. Kisianni oqarusuppunga naalakkersuinikkut tassani suleqatigiinnikkut tamakkua suliassat assigiinngitsut kivittariaqarput. Partiit allat qanoq aamma oqariartuuteqarnersut peqatigalugit. Atuartitaanikkut, ilinniartaanikkut ajornartorsiutit aaqqinniarsarivugut. Ilaana unammilligassaq imaannaanngeqaaq. Kisianni aamma maani ataatsimeersuarnermi oqariartuutigineqarpoq ersareqqissaartumik. Puigussanngilagut kikkut tamarmik professorinngornianngillat, aamma ilaqarpugut umiatsiaararsorluta inuussutissarsiuteqarusuttut, aamma tassiinnartaatigut inuiaqatigiit assakaasorsuanik aningaasaleeqataasartut. Puinngilagut. Aamma taakkua Siumut sorlaqarfigivai. Puiornavianngilagut. Aamma taakkua atugassaritai pitsanngorsarniarpugut. Taamaammat tusaallugit partiit allat aamma peqatigalugit aalisagartassiissutit qaffappugut. Ilaana qaffappugut biologit innersuussutaat tipporujussuarlugit. Kisianni uani eqqarsaatigisariaqarparput. Nunatta assakaasorsui aallartinniarlugit iliuuseqartariaqarpugut. Aamma anguniakkagut ersareqqissaarput tassani piujuaannartitsinissaq aqqani ingerlatsissasugut. Taanna aamma naleqqutaralugu ingerlavugut, aamma ingerlassuugut. Suleqatigiinnikkut pisuussutit allallu atorluarneqarnissaat aaqqissussavagut, ilusilersissavagut. Nunarput iserarteqaaq aamma pissutsit sumiiffinninngaanniit sumiiffinnut atugassaritat nikerartaqaat. Ilaana taanna nalunngilarput. Taamaammat ataatsimoorluta suleqatigiinnikkut tamakkua anguniarsarissavagut. Aamma oqarusuppunga uanga SIS-i annertuupilussuarmik nasaarfigaakka inuusuttortagut. Nunarsuup kaajallalerpaat sumi tamani ataatsimiigiarlutik paasisassarsiorlutik allatigullu maangalu apuussaqattaarlutik. Ila inuusuttugut maani nunatsinni imaannaanngeqaat. Sapeeqaat uagutsinnut sanilliullugu. Taakkua nunatta siunissai imaannaanngeqaat. Taamaammat nunarput siunissaa qaamaqaaq, taama oqarusuppunga, aamma Siumut siunissaa qaamavoq. Tatiginassuseq, nammaqatigiinneq, ingiaqatigiinnerlu tassaapput aqqutissagut. Tatigeqatigiinneq avaqqussinnaanngilarput, aamma oqarusuppunga uani taamanikkissamut maanngaanniit nunarsuarminngaanniit peerukkuma iliverma qaavani naasut taanna naajumaarpoq. Qinersilluarisi. Kim Kielsenimut qujavugut. Taava massakkut agguaasissaagut taasivissat 67-iupput, taasinnaasut 67-iummata. Taasinnaasat tassa marluk saqqummertoqanngimmat. Piitsuseqajaukitsoq imaluunniit Kim Kielsen. Agguaappakka. Ukiaq Rimor, Rimor. Tamam. Christine. Christine. Tassa ikiorput ajunngilaq imaqanngitsoq nalunngilara. Hej, Bo. Taava. Rimorikkut. Taava kisitsineq naammasseriarpat, inernerani nalunaarutigineqariarpat, minutsini tallimanut ulikkallassaagut. Tassani KNR-imi toqqaannartumik eqqarsuusorissammat. Taavalu aamma erinarsoqatigeqqilluta. Taava. Pissanganaq. Aajukkua katersisui. Taamaallaat. Isummuunnaarami. Kisitsinitsinni avitaanersoq nakkutiginngitsoq eqqortumik kisitsinersugut partiisekretæriat aagamiuk taava kisitsisillu aallartissaagut. Uani toqqaannartumik malinnaaffigitaqarsinnaassaaq kisitsineq. Saamiutinitsinni. Saqqartitsineq. Tassa Kaaleeqqap takkutigissavaatigut ajunngitsuliorneq. Suu. Tassa Kaaleeqqap Heilmann. Taasineq kisoqaassavagut. Taasineq kisoqaassavagut. Taasineq kisoqaassavagut. Tassa. Mia. Mia. Nerriviit imaaqqaarlugu pappilissat. Nerrivitsi imaajarpaat. Imaajariarlugu. Taasinnaasoq 67. Ilaanni apinnga pikani. Qulaaniissaavoq qullerpaarpaat tulliani. Isorliit marluk qullerpaamiit ataatamaani angutit marluk issiasut. Pikanngaanniit malinnaavoq. Aakkua kisitsipput. Jukku ilumut pissanganaq. Ilissi toqqaannaq kisitsisit malinnaaffigerujoorpasi. Ila. Tassa qulakkeerparput 67 taasinnaasut massakkut immikkoortissavagut. Ta, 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 ta. Kisitsineq aallartippoq. Tassa aqutsisut tunniuttassuakka. Taasineq taallugulu aqutsisumullu tunniullugu. 67-iusussaapput. Taasineq 67-iusussaapput. Aqqalupaajut. Jens Bjerre. Kim Kielsen. Kim Kielsen. Kim Kielsen. Kim Kielsen. Vittus Qujaukitsoq. Vittus Qujaukitsoq. Kim Kielsen. Kim Kielsen. Kim Kielsen. Vittus Qujaukitsoq. Kim Kielsen. Kim Kielsen. Kim Kielsen. Vittus Qujaukitsoq. Kim Kielsen. Kim Kielsen. Kim Kielsen. Kim Kielsen. Kim Kielsen. Vittus Qujaukitsoq. Kim Kielsen. Kim Kielsen. Kim Kielsen. Kim Kielsen. Kim Kielsen. Kim Kielsen. Vittus Qujaukitsoq. Kim Kielsen. Kim Kielsen. Vittus Qujaukitsoq. Kim Kielsen. Vittus Qujaukitsoq. Vittus Qujaukitsoq. Kim Kielsen. Vittus Qujaukitsoq. Kim Kielsen. Kim Kielsen. Kim Kielsen. Kim Kielsen. Vittus Qujaukitsoq. Vittus Qujaukitsoq. Kim Kielsen. Kim Kielsen. Kim Kielsen. Kim Kielsen. Vittus Qujaukitsoq. Vittus Qujaukitsoq. Vittus Qujaukitsoq. Kim Kielsen. Kim Kielsen. Kim Kielsen. Kim Kielsen. Kim Kielsen. Vittus Kujaapittoq. Kim Kielsen. Kim Kielsen. Vittus Kujaapittoq. Vittus Kujaapittoq. Kim Kielsen. Kim Kielsen. Kim Kielsen. Kim Kielsen. Kim Kielsen. Vittus Kujaapittoq. Kim Kielsen. 67. Unikkasalaassaagut ingerlaqqinngitsinni. Minutsit 10, minutsit 10. Taamaalilluni Kim Kielsen Siumumi siulittaasunngorpoq. Siulittaasunngortup apersorneqarnera unnugu Qanoroomi annertunerusumik takusaqarfigisinnaavat. Utaqqiisaa ajunngikkisi.